rumah panjai kitai. Ok kitai betemu baru bala mayuh ba ruai rumah panjai kitai tu kalai aku baka selama nang selalu ngamat ka semaya diri empu nampung cherita nyadi ka sekali tu kitai nyau ninga ka cherita imang lalu manggai ba tusun ti ketiga baka ka sekali tu inya hari enam. Kitai udah ninga ka cherita tu ba tusun kedua nyin. Kalai narang seruai bini iya ke benama Entawai nya tadi begiga ngagai siti lubok ke dalam ari ili penai seduai iya dia deh. Tudah narang tu tadi iya nya ka nganjung tubai ke udah da palo iya nya ka dasur ke iya ngagai ungkap ngimbai batu ke nedugau ba tengah ai nya tadi. Nya teka danjung iya kin ke. Tang sebedau iya kin tadi dia da bini iya ke nama Entawai nya meda iya nya. Bisi sagin lekat pa kuan iya ba lengan iya. Bini iya ngasuh iya muka sagin nya. Tang iya nya madah, Ih, enda nya ngachau dah. Pia ku iya. Iya penda peduli ke tagang bini tadi iya perlu nyelam mai tubai ke udah dipalo iya nya tadi. Nyelai ku jerita dah lebuh iya ke nyelam ke dalam ai kin. Ngagai ungkap ba batu ke dudugau ba tengah lubok nya tadi. Dia dia tak enda memukai peda ka siku lelabi besai amat tau ngereman din enda jauh ari ungkap nya tadi. Nya mah laban narang tu ke engka iya enda nyadang diri tau bisi betemu enggau lelabi dalam ai nya tadi. Ngut kenyit penapat iya nya. Kenyit penapat iya nya tadi meda nyawa lelabi nya nyau rerangap merening ngagai iya. Udah nya narang tadi lalu ka rari iya deka pansut ari dalam ungkap nya tadi. Tang deh enda mukai mukai sagin ke ba lengan inya tadi tak tekait ba rangkang dalam ungkap nya tadi. Laban nya dalam nyin kitai nemu da enda sigi mayuh rangkang kayu dalam ai. Dia deh sagin inya tadi tekait. Nyu kusil kusil iya nya tadi ka ngemansut ka diri ngelepas ka lengan iya ari ka tekait jamah sagin nya tadi deh. Ka pansut iya enggai ga nyadi laban sagin nya ka tekait deh. Da dia nya tadi nyu kual kual dalam ai din dalam ungkat. Dalam ungkap nya ka ngelepas ka diri batak iya lengan iya enda ga ulih batak enda ga ulih engka nya sigi udah nasit iya mega nya tadi baka nya. Nyau ke lama lama tadi ne nyuno ulih batak iya seput iya pa nyau ka abis. Iya pa nyau perebebuk ke ne ai jamah idung iya laban kesuh seput iya nya tadi endur iya ngapus kediri. Parai deh tudah narang tu tadi eh. Nama deh tak mengkang dalam ungkap din meh iya nyeku jerita tudah narang tu tadi enda ulih ngemansut kediri ari dalam ai din. Nya meh bini iya entawai iya ke datas nya tadi nganti iya pansut. Enti pansut enda ke pansut enti pansut enda ga nyerugau rugau bini iya dia ba tebing lubok nya tadi tang enda ga narang tu pansut. Oh, tentu narang tu mati dalam ai din. Ama tu terlalu enda pansut-pansut ari dalam ai nyin. Pia ku bini iya bejaku mut-mut mutap kediri ba semak tebing lubok nya tadi. Ari maya nya nyau tengan ngalih mata panas. Entawai tusah endar ati iya. Nyabak kenu terah tuai nya bendar amat enda bapai enda bindai iya datai ke nyuka munuh diri. Iya. Empa pemendar iya ke dia nya tadi nyabak ba tebing sungai nya dah utai dia. Nyu enda temu tunga tanah dia. Endur iya nya tadi bepusin kiba pusin kanan nya iya nya ke nyabak ngemendar nya tadi ingat ke laki iya ke luna pansut pansut nya parai meh nya ku iya. Sigi amat parai nya tadi iya ke nyabak ngenang laki iya ke benama Narang tadi. Tusah endar mati tudah entawai hari nyau lemai selemai lema nya udah nya tadi ke lama agi tau. Nyau munyi bala ngingit matahari ke nyau ka padam bedau ga laki iya nya lalu bedau pansut. Deka iya pulai tudah entawai tu iya betati ke bangkai laki iya nya. Hari penyu malam nih. Kapa bangkai iya enda dalam ai din nadai iya nya ngemetah nya nyelam deh ti iya nya enda mati. Pengila aku ngabas iya baru. Pia ku tudah entawai bejaku ai. Ngemuas kati diri empu menya jara. Iya nya bejaku kediri. Iya lalu mupuk mulai kediri ke rumah belubah lubah enggau sabak-sabak meh tuai nya tadi. Lalu dui-dui ku iya sambil bejalai sambil nyabak iya ingat ke laki nya tadi naka penusah ati iya. Entawai pulai ke rumah kediri-diri. Iya ga nadai anak enggau begulai datai da rumah hari maya nya endang udah petang. Iya pan lalu ngali kediri ba peninduk iya. Enda begari enda makai nadai utai satu apa satu nama kenu iya nya tadi. Tan nempaya kediri ba peninduk. Seruai melaki bini iya dia tusah ati ke laki iya ke parai. Iya ga mati bangkai ga nadai da peda. Nadai pansut ari dalam ai. Betul amat meh mimpi iya nya da malam. Pia ku entawai ke bejaku kediri. Iya nya kutuk kutap kediri sambil ke gali ingat ke laki iya nya tadi. Ari nya, kitai Iban nemu beguna mimpi. Nya alai kitai bansa Iban ari kelia nemu begunaka mimpi. Nya alai lebuh mimpi ti jai kitai enda mindah sehari nya. Datai ke diatu kitai agi begunaka mimpi. Nyadi enggi bakih nya tadi enda. Disabung ke manuk enti iya nya nadai mimpi manah. Enti lebuh maya nya nyema iya kitai nyabung nya bisi mimpi baka nya. Suah bendar kitai ke diatu nya tadi ngedang mimpi ngiga mimpi ke manah lebuh kitai ka ngereja siti-siti pengawa lebih agi nya baka orang ka nyabung dah munyi ku cherita tu nya tadi. Ya tang. Chut nama tu mimpi tu da. Ukai semina kitai nya ninga ke enggi bansa Peketan tu aja laban kitai Iban jangka ku enda nemu sapa kitai tu dulu nguan dunya. Kurang lebih ka dulu agi kitai Iban pelaba ku. Nya alai kitai asai sepi aku nya bisi ga kitai nya beteladan ka bansa bukai ngena mimpi tang. Kiti Iban endang sigi lama udah ngena mimpi. Lebih agi lebuh maya agi charut agi raput kelia maya orang ngayau mula orang enda endang sigi ngedang kenyap lebuh orang ka nurun. Nya alai mimpi tu diatu pan kitai agi balat belandik ke mimpi. Agi munya lebih agi. Enti mimpi nuan enda rurus. Mimpi nuan lekat-lekat asai enda manah lebih agi nyau mimpi rawan semua nya iya ka enda diturun ke orang. Orang sigi enda mindah diau ke mimpi. Nya iya ba senentang komen aku lah senentang tu ukai kitai nya madah ka enggi pengarang cherita tu tadi kitai. uhh belajar beteladan ke bansa beketan tu kitai ke nemu ngena mimpi. Iya ba aku asai sepi aku nyari utai ke temu aku uhh ari pansik aku lebuh ke becerita ninga cerita orang tuai tuai lebih agi maya orang ngayau mulau kelia munyi ku aku ba semua pengawa asal pengawa nya dikereja kitai, kitai sigi ngenang pemanah kenyap enggau mimpi kitai. Laban ne nya meh iya ke dikena kitai nya tadi ngedang pengawa kitai lebuh maya kitai ka ngereja utai ari mimpi magang. Pia ku jaku nya tadi ari mimpi enggau burung iya ba kitai Iban. Ok nya alai kitai nya kitai nya tadi pulai ngagai cherita narang enggau entawai tu. uhh Dia deh entawai ku uhh jerita deh. Iya ke tusah ati nya tadi. Udah ga nya nadai orang enggau begulai anak pun nadai. Nangka iya mih iya nya tadi tusah ati. Sapa meh orang ke enggau aku tu begulai jai amat meh. Mimpi iya nya demalam. Nyau ngujung ke iya mati nadai guna-guna iya nya mai aku nurun ngiga. Ngiga ikan sehari tu tadi. Ku tudah tuai bejaku kediri sambil sirut-sirut nyabak iya ke gali dalam petang ngenang laki iya. Ati amat tusah endar. Tawas hari siti tumu pagi iya tadi nurun ke ai laban iya nya nyangka engka ngicha ka tau tepeda ka bangkai laki iya bisi ayan. Da nya iya pan lalu datai ba tebing ai yen tadi dia iya duduk dugau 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 duduk atas batu lalu iya nadai meda bangkai laki iya. Makai pen enda semua enda tudah entawai nya tadi nyau mansang kurus kurus kenu iya nya udah nya ketegal ke tusah ati ke laki iya narang nya tadi. Hari lemai pulai gia ke rumah hari tawas nurun gia baru ke ai kin. Tiap-tiap hari iya nya nyabak deh duduk ba atas batu nganti bangkai laki iya nya pansut, ku iya. Bisi tujuh hari iya nya belunggur baka nya. Datai hari datai ga iya nya dia. Menua nya dia pan nyu bau but laban but laki iya ke nyau enda ulih pangkang endur iya tadi laban ne nama nya laki entawai nya laban iya nya engka but nya tadi nyudah melepu dah. Udah melepu bangkai nya tadi nyu kembai nya nih enda bebau but semua tang entawai engka enda engka enda peduli ke nya laban nya ga laki iya. Nya alai bepun ari nya kelia ku orang. Lubok ba endur nya tadi lalu digaga ke orang nama Lubok But. Batu ke di bungkul narang enggau jala sebedau iya ke nyelam ngagai ungkap kin sehari nya tadi lalu batu nya enda tau diembur ngena ai nya ku jerita. Nama batu nya diembur ngena ai ari enda tau enda ujan. Ti enda ujan isa iya nya tadi beris-beris aja ku jerita tauka ujan nyala. Enda mih enda ujan baka nya ku nya. Nya alai batu nya ke enda tau diembur nya tadi uhh ke ba ai nya deh dia nya bepun ari narang tu ke mati perangkap dalam ungkap. Din tebaruh din. Lalu wong siti ke enda besai ari ulu lubok nya mimit dikumbai orang orang nya wong narang. Laban ne bangkai narang ke mati enda jauh ari nya. Sampai ke sehari tu ne tadi dikumbai orang nya wong narang ba Sungai Julau. Nya iya cherita tu siti ari cherita history di menua orang di Julau din sepemanjai ai Julau tu tadi. Endang bisi cherita iya megang kebuah iya nama nya nama tu meh ke nya ku iya nya tadi. Ari cherita beketan tu. Nyadi lengka ka kitai cherita entawai ti dulu dugau duduk atas gerugu batu ba wong nya tadi ke nganti bangkai laki iya ke pansut ari dalam ai nya ku iya nya tadi kitai ngenang cherita imang. Udah parai nama nya tadi tudah imang tu baka nya agi da kitai udah ninga ka cherita ba tusun ke dulu nya dia deh tinggal ka bini anak iya dua iku udah parai megang. Tang iya pengujung ke iya nya tadi terlalu tusah ati tusah ati belama laban anak bini iya te sereta megang mati ketegal ke ngirup. Ai ke manis ku iya dalam tembilah nya tadi ne nemu nya ai puh ke dirup iya. Nya meh. Nya meh tiap hari memang tu tusah ati. Ai makai enggai tinduk meh kenu ku cherita deh. Nyumpit pa nyau enda agi ge iya nya tadi imang tu. Nyu rindang iya nya tusah ati ke bini enggau anak iya ke udah parai ninggal ke iya nya tadi. Au nyau kelama lama imang ke udah tusah ati nya tadi dia da malam siti iya nya bisi mimpi. Imang bemimpi asai ke bejalai nengah tinting iya. Bukit kalai iya berumah nya tadi. Nyau ke pepuas iya ke bejalai dalam mimpi iya din alai iya tak rembus ba danau siti ba tengan tinting nya. Datai iya dia, peda iya ai dia tadi manah endar ai. Iya ga chiru bendar. Peda iya bisi ensurai, bisi pituh, bisi mumban tumbuh ba tebing danau nya tadi. Jalai kenu iya semak ke semak iya nya tadi nuju danau nya peda iya bisi penaik orang. Lalu ba endur nya bisi batu entemut orang. Bisi batu perunsut orang dia. Imang lalu nudok kediri dia ba tebing danau nya tadi. Bedau mega lama iya nya udah dudok dia alai datai indu siku. Mansang mandi pia ka. Peda iya gamal indu nya puu bajik penapat-napat. Tubuh iya tadi nyau burak kuning. Iya ga umbas iya pemesai peninggi. Datai ke enda indu nyedia tadi iya lalu tepeda ke imang duduk dia. Ooh nama maya nuan dia dimang? Kati nuan enda niki ke rumah kami dah. Nyin rumah kami din. Pia ku indu nya nunjuk ke rumah sida iya ngagai imang. Malik imang ari tunga. Tunjuk indu nya tadi peda iya amat bisi ga rumah orang. Tadi nadai meh meda utai dia lebuh ke terubah datai dia tang udah indu nya ke madah rumah nya tau tak bisi. Emm enda ku niki deh pia ku imang ga. Tusah endar ati aku tu laban bini iya enggau anak aku nya udah parai ninggal ka aku. Mati ngirup ai ipuh pia ku tudah imang bejaku enggau indu nya. Ooh nadai nya dek tusah ke nuan di imang. Nya tinchin ke diberi bunsu kera iya ke ditaruh nuan nya. Nya tinchin pengajih nya diberi aku ke bunsu kera suba. Tak semua utai ke dikedeka ke nuan nya tau datai magang laban tinchin nya imang. Lalu pia mega utai nadai tau nganu nuan laban tinchin nya. Nah, uji nurun nuan tebing ai julau ari tinting tu. Datai nuan ba gerugu wang siti. Bisi penaik orang dia. Lalu dia mega bisi indu siku duduk dugau-dugau atas batu. Haa nya tau ambi dia ke bini nya imang. Laban ti di ngambi indu nya ke bini nuan bisi bulih anak baru ila. Tang anak seduai tunggal iya lelaki ila siku aja anak seduai. Dani timang tu nya mimpi diatu. Nyadi aku tu kumang tu. Tu penaik aku tu ke alai dek duduk tu. Nya alai kita ila semua peturun nuan nya anang mela tauka meruti jelu ba danau tu. Laban tu penaik kami deh. Pia ku Kumang bejaku enggau Imang. Imang parlu tedani. Nya baru iya tadi nemu nya mimpi. Api neh. Untung amat bemimpi betemu enggau Kumang. Indu Petara ke enda sigi disema ke kitai Iban. Nyadi tu tadi iya nya nyau betemu enggau Imang bansa Baketan. Engka nya sama bisi pengarap ke orang nya mega kitai tu nih Iban enggau Beketan sama bisi arap ke orang datas da Panggau Libau dian sa Kumang tau sida kelia tu tadi. Udah nya lengka ke nya tadi kitai nya nampung cherita tu baru. Aaa badu meh. Udah nya tadi dah ati imang tu agi tusah. Tinchin ke diberi bunsu kera nya suba nya diguna iya tau nyadi tinchin ajih. Untung penapat neh. Imang lalu ngiga tinchin iya nya. Nyau ke pepuas imang ngiga endur iya naruh tinchin nasit iya tetemu ke tinchin nya dalam temilah iya ke disangking ke iya ba dinding. Imang lalu ngerasuk ke tinchin nya ba tunjuk iya. Sepi iya te umas engkeman amat tinchin nya ba tunjuk iya. Pasuk ke iya ba lengan umas ga. Pasuk ke iya ba kaki umas ga tinchin nya tadi. Apo amat nyelai tinchin tu. Ba tunjuk aku pan umbas, ba lengan aku pan umbas, ba betis aku pan umbas ga. Pia ku Imang bejaku kediri weh. Lebuh iya ke nguji ka tinchin ke diberi Raja Kera nya neh. Nyangka tu nya engka amat tinchin ajih meh tu. Nitihka mimpi aku nya dep padah ka Kumang. Pia ku Imang bejaku kediri. Nya alai lengka ka kitai cherita Imang nya kitai ngenang cherita indu ka benama Entawai nya tadi deh. Bini Narang. Narang ke udah mati dalam ai din nyentuk ke nya tadi bangkai iya nya nyau but pansut lubok nya pe nyau dikumbai re lubok but udah nya. Nya alai entawai tu kenu ku cherita nyau ke lama lama iya ke udah tusah ti lalu enda meruan tinduk enda mega meruan makai betati ke laki iya ke udah ningal ke iya dia da lemai siti tumu entawai tu pulai ari ai ke rumah. Tulang nyau lembut makai penda semua penda datai da rumah iya perlu niki niki bukit jalai penai nya tadi. Nyau kili kilai tudah tuai nyau ka lepi nyau semadi datai da rumah. Datai da rumah entawai lalu maring kediri baru gali ba peninduk iya. Apin lama iya udah lelak mata iya tadi ngasai kediri nyu baru besabung mata. Dia din tawai te lalu bisi mimpi kenu ku cherita. Entawai bemimpi asai ke duduk ba atas batu ba tembing ai Sungai Julau nganti laki iya ke pansut. Asai ke sepi iya nya tadi asai ke baka ke ngelama tu mih iya nganti laki iya nya pansut belama-lama. Ke nya ku mimpi iya nya dah. Tang ne tak bedau lama iya nya udah duduk dia asai sepi iya alai peda ke orang lelaki siku bejalai nuju iya. Gamal orang nya besai sereta ganggam bendar, sigat bendar gamal orang nya tadi. Nyu bukir-ukir ngenjing nyu begenarau. Ukir nya tadi ukai semina da mua da belakang bisi ukir telingai tenyuh apus genap tubuh orang nya tadi laban ukir pantang iya. Nangkin ilang enggau chukup apan meh nya. Utai da kena iya nya tadi iya ga dumba ka gagung kulit remaung. Orang nya tadi pan alu bejalai nuju ngelawa entawai ke duduk ba gerugu batu ba pala wong ba penai nya tadi neh. Datai orang nya tadi dia lelaki nya alu nanya entawai neh iya pan nama pengawa deh duduk ditu kediri diri neh. Ni kaban deh dah. Pia ku orang nya nanya iya tadi. Entawai lalu merening orang nya pia iya lalu nyaut eee dini aku tu bisi kaban aku tu nya agi nganti bangkai laki aku pansut ari dalam ai nyin. Lama iya udah dalam ai din. Tu nya nyau bisi tujuh hari tu udah dalam ai enda ga iya pansut. Nyu bau but utai ditu. Kesuh bangkai iya nya ari dalam ai nyin. Ka nyu udah but meh nya pelaba aku. Pia ku Entawai madah ka lelaki nya tadi. Entawai ke madah ke nya tadi deh ngagai orang ke dipeda iya nya, orang nya enda dikelala iya sapa enda ke nyu. Ooh nadai nya utai ke tusah dek nya entawai. Kapa dek nganti lelaki dek nya nalah enti dek nya enti udah parai dalam ai din. Nadai nya utai tusah ke dek deh. Bisi lelaki siku deka datai ba endur tu ila. Nya tau enggau dek jadi ambi dek ke laki. Ti nuan jadi enggau lelaki nya iya ke benama Imang, pengidup nuan ila deka senang dudi hari. Nuan deka bisi anak lelaki tunggal. Anak seduai nya meh nyadi orang ke beberita jelai nama tau serang tuai menua kita ditu ila. Tu aku tu ngambi nuan nemu nya. Entawai aku tu keling tu datai ari rumah kami nyin ba tinting nyin. Nuan angkat entawai dani ditu mimpi ditu. Pia ku orang nya bejaku enggau entawai dalam mimpi iya. Nyau betemu enggau keling ga entawai tu udah nya. Au tadi Imang betemu enggau Kumang. Tu Entawai nyau betemu enggau Keling. Dasuh jadi enggau Imang reti nya seduai tu nyau nyabung Imang enggau Entawai tu jadi melaki bini nih. Nyau baka empari ke disabung sama ga seduai melaki bini tu ke dasuh seduai jadi enggau Lemai. Lalu ninga ke tudah saman nih kasih tudah saman. Ha siet ilok bisi ngapung iya. Okey iya nya cherita empari kitai nya. Iya ke nyau bisi uhh sama sama similarity iya enggau enggau cherita tu. Laban uhh Keling enggau Kumang tu endang sigi selalu mantu orang ke tusah uhh ngiga uhh tawing ke orang kena ngidup ke diri begulai sejalai ne. Iya. Jadi kitai ninga tu pun cherita nya. Imang enggau Entawai tu disabung Keling seduai uhh Kumang. Dinya tadi Entawai lalu dani nemu nya amat mimpi iya nya tadi. Iya lalu lantang bendar ati lebuh iya dani pagi nya. Iya badu agi tusah ati udah nya udah dipadah ke Keling nya tadi bisi lelaki siku benama Imang ni ka datai. Ngagai iya kiya. Pagi nya iya lalu berapi, iya lalu deka makai. Nyau berasai lapar tudah tuai tadi. Iya nadai agi tusah ati udah nya laban iya nya ingat ka mimpi iya malam nya ke dipadah ka Keling tadi. Nyau andal amat mati iya laban iya endang ngarap ka diri nya ulih betemu enggau lelaki ke benama Imang ke dipadah ka. Keling ngagai iya dalam mimpi. Entawai perlu beradu tuai de nya deh. Au nyu ngias diri mega iya nya tadi ngambi ke nya enda berupai tusah agi lah baka ke udah tadi. Udah tembu iya makai pagi nya laban iya ke deka nurun ke penai. Laban nyangka icha ka tau betemu enggau lelaki ti munyi ke padah ke Keling nya tadi. Entawai tu kenu ku cherita orang dua bajik gamal iya nya. Bajik indu ketan meh nih au ti disema ku orang nya tadi dara ketan ku orang nya dara au baru iya baru ngangkat diri dara sigi bajik sida iya maya nya neh pia ku nya. Jadi enti iya udah begaya ku cherita ne sigi amat berupai endar bisi amai insur iya tu. Baji entawai tu lebih udah ngena ngepan iya. Tubuh iya tadi iya ga burak kuning mua iya nyau lebuh tuchum tuchum nya tadi uhh munyi ku jaku orang diatu sigi memikat iya nuai ne bakih ne iya sigi nya meh tuchum rindu enggau sigi balat areh nyayat ati kitai lelaki ne pia ko. Ok nya alai nya meh cherita tudah. Entawai tu tadi tang taja pia laban iya ke agi kurus laban ke udah bekau betati ke laki iya ke udah mati nya tadi. Taja pia kurus tang gamal iya nya endang nadai entu tak berupai bangat jai ka. Aaa udah tembu iya beradu begari semua indah Entawai lalu nurun ke penai. Datai iya da penai iya baka ke selama ga. Agi ngaga diri duduk dugau-dugau atas batu. Baka ke ngelama tu meh iya nya tadi. Ba batu ke endang sigi bagas alai duduk dah nganti laki iya ku jaku nya suba. Nyau tengan niki mata panas pia ne tadi pengelama iya ke udah duduk dia ku cherita nadai ga lelaki nya. Iya teko Orang dalam mimpi nya tadi datai. Hah. Dah bula endar mantu tu. Madah ka aku bisi dalam mimpi ku demalam tu lalu nadai ga lelaki tu datai. Pia da ku ati tudah entawai tu tadi iya nyarap endar ka meda lelaki ti ku keling nya tadi. Nya alai baka nya mah jerita tu uhh bala menyadi ba tusun ti ke uhh tiga tu udah tu kitai mindah ngagai tusun ke nangkan ke tu keni enda neh nama tu entawai tu tadi ni pengelama iya tan nganti. Lelaki teku Keling ke dipadah ke Keling dalam mimpi iya nya. Ok naka tu dulu kitai ke sekali tu nganti kitai ke betemu baru ba tusun ti nangkan ke tu. Leku aku. Bye bye. Tabi bala peninga kita ke meda aku kita ke mending ke jerita tu ditusi aku ke sekali tu ari YouTube. Laban suba patah janga ubah ganti janga kawi charik lebong batik ganti lebong petani padam bulan ganti matari chah kawah ganti kuali parai sida ketuai ganti rebak kami. Oh tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai kita nembiak anang guai raga. Kita ke tuai. Pandai becerita Sama ninga kitai oh ai Ninga ke pengingat tuai Tumas oh tumas aya tumas Tegung laka bejuluk tegung Remaung sana Bujang lelang Tampak rita Tegung remaung panggau Bujang lelang mali diau. Oh sapa ke ngangau sapa ke nesau sapa ke madah sapa ke nelak sapa ke ngumbai sapa ke ngelamai deh. Oh tu bisi kangau enda udah enda mensia amat lala enggau iya tungai tegul laka sereta sida ke berintai duduk betimpai benung ninga pengetuai laban seduai deka mantai ke cherita dulu kelia. Ensera sida ke parai udah nadai udah midang udah tumang udah lesi dulu badi tinggal matang tebeli ui nyerungkai cherita tuai sida ke lama udah nadai keranjai indai ibup didi. Awai ila kami kaya raja tulung meta enda mara gerai nyamai ibun petara raja menjaya lantang senang saut raja sepulang jana idup menuku saum biku busu petara tampak rita jaga petara raja selempeta ini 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 enda sapa nyengena ini inda lalu tulu sengalang burung ngebuk ketuchung langit mingkai. Pengingat tuai cerita asal kitai Anang dilengka mali dibuai Enti bejalai betungkat ke adat Enti tinduk bepanggal ke pengingat Laban diatu kitai ninga cherita ari aya kita Tumas Tegung Laka. Nya orang tebilang tanpa rita Pandai ngerintai cherita rindu didinga. Oh, ha! Tumas, oh Tumas, aya Tumas Tegung Laka uchu damu ya sigi nemu Mana nyawa pandai becherita Sama ninga kitai oh ai Ninga ke pengingat tuai Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka bejuluk Tegung Remaung Sana Bujang Lelang Tampak rita Tegung Remaung Panggau Bujang Lelang mali diau Oh tuai dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Oh tuai dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Oh ha! Selamat ninga ke pengingat tuai ba ruai rumah panjai kita.